Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay iba sa ti Job, Kapitulo 36, versikulo 15. Isuro ti Diyos dagiti tattao babaan iti panagsagabada. Papagayam, intay danggan ti may sapay a pakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Agyaman ta iti Diyos, ginabakat. Nawadwad tinaapit tayo ita. Wan nga rod lakay, sapay la kumata agtultuloy ti parabor ti apo kada tayo. Wan nga rod bakat. Agyaman ta unay iti Diyos, gapu iti daytoy a bendisyon na. Wan lakay, naimbag unay ti Diyos. Di ka agda naggayam. Siya kunti mangibiyahe kadagiti apit mo ijay syudad. Bantayam laangan dagiti saan pa'y anaapit. Tapno sigurado ang maasikaso itinasayaat. Agyaman ak nga rod no kasta gayam. Talagaan nasayaat ka. Ay ka talaga akasta ah. Gapot agpagayam ta. Agyaman ak ah. Sigurado manan. Ado ti maliksab ko. Nalakalaang mat amayalis talipuspos ni Ray. Adda ka di bagbagam, gayam. Awan gayam. Maragsakan ak lang amin para kan ka. Gaputan na tiyambaam tinapintas a presyo dagiti produktom. Pagyamyamanak dayta iti apo. Isuasubadak mat dayta iti Diyos. Babaan iti panangtad ko iti tulong ijay simbaan. Ay katwa na gayam. Rumbeng laeng ti kasta nga aramidem. Adtoy manong Ray. Uminom ka pa iti juice. Pangururayam ka ni Father. Agyamanak ading Laura. Nasingpat ka talaga. Nakaanos ka katulungan ni Padre. Ay na, nagtaera talaga ni manong Ray. Sayang, addamot nga minan asawa na. Sige lang ading Laura. Mabalin na ko na panawan ditoy. Tapno may tuloy mo dagiti trabahom. Sige nga rod manong. Panawan ka pa ditoy ha? Pakiuray mo labiitan ni Father. Sige lang. Ay. Sa balit ipanag-isisam na kanyak. Amuyo ka di ababaero ni Re? Agsirsirbi ka no iti apo. Ngam ay na, nagalas matyaramid na. Ay, pugno ka di tangay magbagaan, Julina. Ay na, patsing nyo dagiti ibagbagak, gaputapud no amin. Ay, kung kunam samit dayta. Apay, mapanagnagam ka di dagita nga ibagbagam, sika, Jolina. Ha? Tata Amado? Adda kayo gayam dita? Wen, naglawag ang nangag ko dagiti ibagbagam kontra iti anak ko. Awan utang yun na imbaganakam. Pagkukwartaan nyo ti anak ko, kalpasan na, kastapay ti subadyaw. Isakit yo, jay anak yo. Katpud numat dagiti imbagbagak may papankan ko na. Kapit na ni Laura akatulong da ijay simbaan. Iso ti mapandasarsarungkaran saan kat ani Father. Chismosa ka. Gayam Ray. Ne, apay gayam. Kasta unay matanti panagtaray mo nga umasidag kanyak. Kasla madandanagan ka. Apay, anya ti parikot. Kuang amin gayam. Diyak amo numamati ka iti daytoy. Ang daytoy ti pudno. Anya ka di dayta gayam. Ibagam ko ma. Tapagsaritaan tano anyaman dayta. Ay na, gayam. Pakawanan na ko ma. Diyak na protektaran tinaglakwag ka dagiti apit mo. Anya? Anya ti kayat mo asawan? Nahold up ti kwarta gayam. Anya? Naimbag nga ron tadidak dinangran. Pakawanan na ko na gayam. Rumbang kumalimabanak. Ang mabutengak. Ngamin, armado da. Kasta gayam tinapasamak gayam. Rumbang lang tinaramid mo. Adi kan limaban ka dagiti hold upper. Ang mga no di nang randa kalaang. Anya ngay nga rod. Kwarta lang dayjay. Masukatan to.
Napatpatag ti karadkad, ngam ti kwarta. Anya? Na-hold up ni Fidel? Kat inalada amin ti imot na akwarta? Kunam lakay? Uwan, Gina bakit? Kunak no adan may nayon ta iti urnong ta. Ngam awan mat gayam. Pasensya kan lakay. Ngam kasladyak mamati iti dayta nga imbaga ni Fidel. Anya? Taapay ko mga agulbod ti gayam ko, no bilang. Diyak ka mo ti bagak. Diyak kumakaya ti agatap. Ngam nakitak mat ngamin, nga dain deliver da akabarbarong appliances da itay laang. Pakawanin nak ni Apo. Ngam, pangalaan da ko maitiigatang da. Kati matlatang da ni Fidel nga agtrab-trabaho iti talon ta. Ti pangalalaan da iti pagbibiyag da. Iso adinak mat siguro mababalaw. No agatapak iti madi kadakwada. Agpapanpay akas ta bakit? Ngam awan na batad apaman naknakta. Isu adi kalatan agsasao iti may papan iti dayta. Ti Diyos langan ti makaam mo. Amang tignay iti puso da. Umayak man, Gina. Balasang ko. Naimbag abigat yo, tatang. Sumra kayo. Akiamanak. Adda ka din ni Ray, nga anak ko. Adda, tatang. Pabiit lang ta ayabag. Lakay, rumwar ka dita silid. Adda ni tatang. Wan bakat. Tatang, adda kayo mat. O sige, agsarsarita kayo. Tainak mangisagana iti merienda. Sige. Aywan gayam. Nakaumay kayo gayam, tatang. Napatagsakit di tigagara yo. Talaga napatag, anak ko. Anya ka diday tatatang. Maipapanda ito'y kini Fidel. Apay ni Fidel, tatang. Awan ka di sa bali abad madlaw mo kenkwana. Ken oray ni Jolina nga asawa na. Denggenak anak ko. Ken atapek nga da sa bali nga aramiden na. Ngamin, saan mo't alimad kada kayo? Nga itilaeng panagtrabaho na iti bangkagyo. Ti pangalalanda iti pagbibiyag da. Saan ko mat siguro apakabasulan? No agatapak. Tanay, kanayon da agumatang iti appliances da. Tatang, Iti na minsan, nangeg ko nga ichis-chismis na ka ni Jolina nga asawa na. Agasong may iti bagbaga na. Kabit mo ka no ni Laura akatulong da iti kumbento. anya? Saan apon no day tatatang? Amok day ta anak ko. Ngam, saan ka kung mangaminan akanayon ama pa ni simbaan? Kunam nga agaramid kay tinasayaat. Ngam, dadailan damatan ti reputasyon mo. Tatang, awan aramidak amadi. Bayan nyo lata dagiti agsasao kontra kanyak. Basta aramidak lang ti amok apagrbengak iti Diyos. Ay na bakit? Nagmayat aboy-buyaan dagiti napundar ta. Talagang agtultuloy latta ti parabor ti Diyos kadata. Uwain nga rod lakay. Ay na, kunak no saan tayo na makalungaw iti nakaro arigat. Ano na dyan? Urang ka no! Umay ka bakit? Rumwartan nito eh. Tumulongak amang idap iti apoy. Diyos ko. Anyan dahi tiyan napasamag ka na talakay. Nauram amin na pundarta. Gaputa na iraman ti balay ta na uram. Nagbiit a nagkayab kam ti apoy. Iti pan nakauram ti balay ti karubata. Bakit? Kasano tayo tahan?
pagyanan tayon. Apay, agasto'y tinapasamag. Apay. Apay, adin na tatinulungan ti Diyos. Gina, bakit? Di mo ko masawan dayta. No binaybayan na takuma. Nalabit na uram tayong matan. Isuan na imbaglat ta ti Diyos kada tayo. Nga maapay nga rod nga intulok na mapasamag ti kastoy. Inted na dagiti pamba nagakinidaw ta. Kalpasan na. Inala namat laang. Ti Diyos ti makaam mo. Iti pagsayaatan tayo apinarswana. Isu ti adakarbangan na. Amangala ka dagiti inted na. No kasapulan. Diyak maawatan da ito eh. Diyak maawatan. Diyos ko, madaydayaw ka iti agnanayon. Kukwam amin nga adda dito'y daga. Da kayo matkaya, Mari Gina, Pari Ray. O may kayo sumrag kayo. Gyaman kami. O ala, agtugaw kayo. Mare, agyaman kami manan. Adda ka din ni Gayam Fidel. Kasaritak ko man mabalin. Mabiit lang ang tayabak. Ne, gayam ray. Mari Gina, da kayo matgayam. Bakit? Ingkamot mangisagana iti pagsasangwan tayo Sige, mabiit lang. Saan kami matlang agbayag? Oh, anya ti gagarayo, gayam. Pare, amang ano adda mabulod a pagpuunan ming agmula. Adda kwarta, gayam. Ang amangan ngamin, no saan nyo ama isubli adagos. Diyak kayat ti kasta, gayam. Tati kayat ko, saan nga agbayag no agpabulod akman? Kasta ka di Gayam. Sige nga Rod, agpakada kamin. Pasensya ka na, gayam. Ang nagrigatak mo't ngamin ti kwartak. Isuadyak kayat basta ipabulod. Sige pare, mabalin yun ti pumanaw. Dagijay ka di tinapod no agagayam, Ray. Di da kapay mo't amo abadangan ita. Tagrigrigat kan. Ay, baybay amlat ta idan. Pudnumat, amangan numabayag adita may subliti kwartada. Aywan Gayam, mapantaman jay simbaan. Mapantag kararag. Anya. Saanin arumbang agkararagakpay? Bakat? Apay, kadagitila ka dinararagsak agundaway ti panagkararag, kan panagyaman mo kan kuana. Pangaasim bakat, patib karam tirik nam, kat agtalak ta iti apo. Naskan anatib karta, kadagito'y apan nubok. Diyos ko. Pagkawanan na. Nunay ka, ti panagdalag ko kan ka. Kat pangasim, Diyos ko. Tulungan na kami kumangarod. Tapno maibturan mi dagitoy. Apan nubok. Day. Nagpintasen to'y balayo ang may patpatakder anak ko. Wan, tatang. Ay nasukatan mo't laang dyan na pukaw yo. Nagtultuloy ti parabor ni Apo Diyos kada kayo. Gaputa saan kami nga imibat kan kuana, tatang. Agyaman kami. Gaputa di na kami binaybayan. Ray, ayaba mo dagiti agtrab-trabaho. Agmerienda tayo pa'y. Uray da kayo tatang. Di kay pumanaw, taadutin sa ganak. Ay,
Ay katuhin anak ko. Kaya't ko launay na ita. Kakabsat, umay kayo pa merienda. Madamdaman tumanan nga ituloy ti agtrabaho. Adto ti kape, gayam Fidel. Agkapit ha, kabayatan ti panagsarsarita ta. Agyaman ak gayam ray. Naimbag man ta na lagip na kasarungkaran dito'y balay. Ay katuon agayam talakat nga road. Gayam ray. Adda ko makayat ko nga ibagakan ka. Anya day tagayam? Amok nga men. Nga awan kadkadwam nga agbanggag. Pasaray mananggan ka kadagiti agbunag iti maapapit. May mayatan ti kastoy gayem. Ngamin, siya kun amis mo ti mapan mangilaklako kadagiti apit ko. Gayam. May mayat matlaang no kas iti sigod. Tay adda ak akadkadwam. Amom gayam, amangan no jak ko man nakaipatakder iti balay. No si kalat ti kadkadwak. Anya. Pasensya ka na. Ngamjak may bagati kastoy. No saan ko anaamuan dagiti panangluklukom kanyak iti kalabas. Isu a pasensya kan, no awanan ti panagtalak ko kan ka. Rumba nga agbalin tayo anatib ker kadagiti amin na panubok adumtang. Kat kanayon tayo latta adumawat iti kaasi kan panarabay ti Diyos anamarswa. Papagayam, ditahan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay.